Halò a chàirdean, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha sinn uile fo ghlasadh an-dràsta, agus tha sinn a' feuchainn ri sinn fhìn a chumail slàn fallain. An-dè, chaidh mise gun a' chladach a bhuain feamainn. Tha toradh na fairge na bheòshlaint do mhilleanan de dhaoine air feadh an t-saoghail. Agus tha sin fìor ann an Alba cuideachd. 'S gu h-àraidh nar n-eileanan, far a bheil sinn uile a' fuireach faisg air a' mhuir. Tha tòrr dhiofar feamainn air ar cladaichean. Agus bidh daoine a' cleachdadh an fheamainn ann an iomadach dòigh eadar-dhealaichte. Aon, dhèanadh iad ròpaichean leis. A dhà, bha iad a' cleachdadh ceilp ann an gnìomhachas aig aon àm. Trì, tha feamainn feumail airson todhar. Le bhith sgaoileadh feamainn air an talamh, tha e a' dèanamh mathachadh. Agus bhiodh daoine ga chleachdadh airson leigheas. Ach an-diugh, tha mise aig Rubha a' Gharbhaig airson biadh a lorg. Chan e feamainn bhuilgeanach a tha mi ag iarraidh. Chan e sin an rud a bha mi a' lorg idir. Chan e. Ged a tha e feumail, tha e blasta do chrodh 's do mhucan, ach chan eil do dhaoine. Ò, propach. Nis, tha propach, tha e feumail, tha e feumail mar thodhar. Ach chan eil mi airson ithe. 'S e tha mise a' lorg, ah, sin e, feamainn Chiarain, sin an dearbh rud a tha mise a' lorg. Feamainn Chiarain, oir tha e coltach ri Ciaran Choilich. Sin an dearbh rud a tha mise a' lorg, nach math sin? Tha mise a' dol a thoirt seo dhachaigh leam. 'S tha mise a' dol ga ullachadh le iasg agus buntàta. Thòisich mi le bhith glanadh an fheamainn Chiarain agam còig tripean. Chan eil mi ag iarraidh meanbh-bhiastagan a bhith ann. Agus tha sin a' coimhead glan a-nise, 's tha mi a' dol ga chur tro na sìleachain agam. Cuiridh mi e gun an dàrna taobh, gus am bi cothrom agam air an trosg a fhuair mi na bu thràithe ullachadh. Nise, dèan cinnteach gu bheil thu còmhla ri pàrant no inbheach nuair a tha thu a' buain feamainn agus nuair a tha thu a' còcaireachd. Feumaidh an ola a bhith teth. Ò, tha seo a' coimhead blasta. Ceart, airson blas na mara a bhith cho math 's as urrainn dhomh fhaighinn, tha mi a' dol a chleachdadh an aon phana airson an fheamainn Chiarain. Bheil sibh a' faicinn mar a tha an dath ag atharrachadh gu bhith nas soilleire? Tha feamainn làn bheothamain uabhasach math dha do shlàinte. Tha e gu math blasta. Sin thu. Mòran taing, a Shìne.